Kuht ac kuh, kuht ac kuh nuhnak luhn ahkyohkye ke on sihm soko ke etawi, wi etawi uh, konwacack tolu, na sapkihn na kuh, nga pa na kuloh ma luhlahp. Ngan siyuck pacna in ahkkonye kuht sun kahs ma kuht ac puhlakihn na wacngihnlac kahs, kalkak ma wacngihnlac kahs Kosrae kuh in ma ahkkahlwemye srui lasr, kuloh lasr. Kain met se ma eltahl pahngon unsung heroes, mwet ma tulohkohnak lohm nes se, mwet ma arakac coffee se kuh yaklah rice se kuh provide transportation, kain orekma srihsrihk ma komtahl tiacna akihlen inge. Muhtwacwacack ne ke sahflah enenuh lasr uh, nga ke fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos kwewa. Kuht kuh in tahfwelah luhpan srui lasr. Kuht etuh lah pastor el ac som ke Monday uh, weluhl pastor, na tuhlihk wiyacl inge elos finsrak elos in wi pac som nuh Kosrae. Kuht siyuck suwos ke pruhe lowos, tiac sahflah nwe ke na el sun som ohsun nuh sin sucu lal fin acn Kosrae. Na kowos etuh lah oasr pac ma ma sikyak inmahsrlon sucu lasr luhn mwet Kosrae fin acn, na nga etuh lah nga etuh sucu lal David Peter, komtahl etuh ke sucu lal Pastor Shiro ma, nga lohng pac lah oasr tuhlihk muhtwacn se, tuhlihk se, mongfweyac family se, tuhlihk se nahtuhl ac fohlohk nuh Maui, kuht kwacfe suwos, kowos in kalweni in oruh ip kunowos in kuh in kahsruh ma inge kwewa. Nwe ke na sahflah. Met liki Pahpah Floyd lac ma oruh pruhe in kaliyac, kuht na sel tuyak in yak kas kona. On soko inge, tiac on sahflah soko tuh ma lal Pahpah Oston, na nine pac nga siyuck sucu an kwewa in tuyak. Mwet ma etuh on soko in tuyak, in yak lah. Meac on soko ah? Jisus el mwet kol oaru. Komtal fin etuh on soko an, yohk na pes an tuh tuyak, kuht in tuyak. Kwewana Abraham, Sigrah family, nuhnak muhnahs sahflah. Tukun on soko an na, Tikin Floyd el pruhe ke fahkwack lasr uh, na mwe kahsruh se ma kuht etuh oasr yohrohsr. Nuhnak muhnahs tuyak. Oacna ke siyuck uh, kuht in ahkinsewowoye met liki met liki nga pruhe, nga luhngse fahk kuloh pac nuh sin God ke moul lasr. Kuloh pac ke wi kuht kuh pac in ahksahfyelah tuhkweni lasr uh ke mihslac. Kuht akihlen ma nuh kwewa ma el ahkfahsrye ke muhtwacwacack ah pacl nuh ke pacl se inge, mona ma nuh kwewa. Kuht ahkolah pac nuh sucu lal Albert Glaston in fahk pac kuloh nuh sin mwet nuh kwewa suc ma kahsrwe kuht pac ke ohiyac se ma sikyak nuh sesr pac inge. Ac kuloh nuh sin sucu pac lal Jonis, Pastor Jonis. ke kahsruh wowo pac suc kuht akihlen pac nuh sesr pac kac. In kahs in ahkkuh ma nuh sesr nuh kwewa pac, na esam pac sie mwet lahlmwetmwet suc ma oan pac in puk uh, ke God El sang pac nuh sel, ke Solomon el fahk ah pac. God El ange ma nuh kwewa suc ma kom puhla ma toasr nuh fom, kom puhlakihn ke pacl kom tuh fin facluh an, engankihn ma ingacn, insewowokihn ma ingacn, ma ingacn nuh kwewa ma ac sang in sang ahkkweye luhlahlfongi lom an. Ma ac sang ahkkweye kom nuh ke moul in finsrak lom an. A kom in eis ma ingacn, kom in engankihn, insewowokihn, mweyen kom tiac etuh lah meac sikyak tok, meac tuhkuh tukun ma ingacn, pwacnwacng kom engankihn ma ingacn nuh kwewa. Kuht tuhkweni pruhe ahksahfye tuhkweni lasr uh. Kom fuhlwactlacna, kom muhtahllacna, kom fallacna kuht mwet uh in ahkfuhlwactye kom ac kaksakihn kom pacl nuh kwewa. Kuht akihlen kuh luhlahp suc kom akipac nuh sesr, kuht in kuh pac in akihlen lah pwacye akwuck lom, luhngse lom, kom oruh ke luhngse lom, kom oruh ke kuh lom. Kom oraclah pac nuh sesr ke pacl se inge pwacnwacng kuht kuloh nuh sum pac kac. Ke kom wi kuht, kuht kuh in ahksahfyelah muhtwacwacack ah fahsr nuh ke sahflah. Kuht insewowokihn, kuht puhlakihn ma nuh kwewa suc ma kom wi kuht pac kac. Tuhkweni lasr ke pacl se inge kuht akihlen kom ahkinsewowoye pac tuhkweni lasr. Pwacnwacng ke fahlac lasr sucu se inge, facluh lal Pastor Jonas, acn Pastor, ac tuhlihk wiyacl kuh mwet suc ma weluhl. Kuht in ngihsre pac lohng lom, kuh lom, insewowo lom in kololos pac nuh ke fahlac lalos, ahkmihsye fahlac lalos, tuh elos in kuh pac in sun sucu lalos, kuh sun acn selos. Nuh sesr nuh kwewa suc ma ac muhta ke pacl se inge, nuh fin acn se inge, lwelah kuht in esam kom pac, ac kom in fihliyac pac luhlahlfongi lasr, ac ase pac kuh nuh sesr, ac wi kuht, ac tiac pac fihli kuht, ac wi kuht nuh yen nuh kwewa. Suc ma pa tuhkuh pac in tuhkuh nuh kwewa, tati pac nuh ke inkuhl uh pacl se inge, kuht luhlahlfongi pac ma oasr pac yurum ma inge. Kuht finne tiac tahkuhna nuh kwewa, kuht kuloh ac kaksakihn kom pac ke ma inge nuh kwewa. Ac siofok kom pac fototo nuh sesr ke mwe siyuck lasr nuh sum ke pacl se inge. Kuht kuloh nuh sum ke mwe insewowo suc ma kom se pac in sang ahksahfyelah tuhkweni lasr. Kuht akihlen luhngkuhlwacng lom suc ma kom sang selos suc ma oraclah pac ip kunaclos pac ke pacl se inge. Pwacnwacng kuht ac siyuck tuh kom fah ahkinsewowoyelah pac met liki kuht fah eis. Ke ma wen nuhtum Jisus Kraist, kuht pruhe ohinge. Amen. Kuht pa program lasr uh, nga ke ahkkahlwemye srui luhk nuh suwos ke kuht ngihsre time lowos an, kowos tuhkuh sun inkuhl oruh kuht sang muhtwacwacack ke program lasr uh, pwacnwacng sie pacl lasr kuht in kuh in sifilpac oruh final viewing se. Tukun viewing an, na sel foki oasr kihtin ma kof fuhlao ke kowos insewowokihn tuh eltahl etuh lah kauli inkuhl uh ke aoyuck. Na kowos oruh ma kowos oruh an, kowos ngwetacng liye time an sang kihtin pacl luhn mwet ma orekma inkuhl uh in kuh in ahknwacsnwacsyelah inkuhl uh. Aoyuck pa kauli uh, kuht ac sifilpac ikacslah mwet ma soenna tuhkuh liye pastor na, na sel sukohsohk, kowos sukohsohk in tahklac, tuhkuh liye na kowos tifoklac, oasr kihtin kof fuhlao kuht ahkolah ke. In sifilpac fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos kwewa, kuht etuh pacl luhn mwet nuh kwewa lah na yohk srihpac, ke kowos sulaclah kuh srwaclah in tuhkuh wi kuht ahkfuhlwactye met liki pastor uh som nuh Kosrae ah, kuht na srui ke insiyacsr nohfohn na. Kuloh ma luhlahp fom. Finne oasr kowos kuh in yuck soko an, tuh fah oruh sruhk ke paho, ne pahluh lal na in kuh in sang connect nuh mwet an. Oasr pac, finne oasr kahsruh srihk, oacna pacl nuh kwewa ke facsin lasr, liye ke.